This is Radio 4EB 98.1 FM. The next program is in the Samoan language. Ole fale wale sile nei ole faapea faamo iva sul malu tesi maltasi I lauletio. Ole sia tato pol clame ole a fa sala la watu ile ngana Samoa. Ta iel pe imorunga le nei tūlao le Taufao, po le nei fui tūlao le auli. Whantalo whantu le kaga ma le whaanalu, I le pa ia ma le lasi o le tātu utunu. O whia lawa whenopia iai ma whaafoma iai le waunanga le nei. Iwa walu tesi ma le tasi whaamoa I lau le tio whaasala lau. Whantalo whantu, I le pa ia, le mamalu le atunu, o whai pēma pa anga masani, o le nei waunanga ma le nei tautua. Tātou whāpoi pēr le manu le tātou Faafetai. Tātou suli na pēr le alofa malang le leo lo tātou butua. Ua leo tātou a ai le ni aso fau. Tā alofai. Alafai le ni Taufao no manu tātou I le tua. Pangalea, iau iai whai nisi ua whē malanga mani uma le oti. O fō tua I alofa anga mo o tau. Whamawhanwhana fo I prokalami le ne yaso ia inga mawhatia masose tasilawa. Au se mail whaafoko la mtaino le tātou prokalami Samoa. Tātou surulawa I le atua. Tātou fo I le atua manu. Awa o ia lawa le malamalama. Tātou viim tātou Faafetai le atua. Tu spesi le kālesia o e lawa le malamalama.
faatupu se faalavelave. Le aisa se eleni wa le lava le faasoa. Aua e te popole. Telefoni JD Financials tala noa ya di Laila ma Pepe John. Telefoni tasi tolu o tasi fitu o fitu. Tasi tolu o tasi fitu o fitu. Pesuane le ofisa ono B numero 5 Smiths Road I Goodna. E mawhai ana fsosoani mo oe. Maolo langlangoina le leitio faepi famo. Amatera la datu pakalame le neitu la o le tae o te whantalo whatuai. E pa ima le lasi lasu le tatu turu. Matua le awunaga le na JD Finance. Asi nei loa I Delilah me se fuitsunga ia John. Ma nei fuili na whawangi o fie tūlanga pena ia mo mia fuili tūlanga se leni. Manatua John o le li I mai la tonga. E le lia lan whasamo ni te ua mao sau to mumu. Ia mkoe malama le kamba ia ki oi. O lonto o lor Samoa e le faapea Samoa. Ai o whatalo whatoi fula unanga le na tatu JD Finance. Delilah malo ngā loe. O tūlanga le tātou tau nei tūla o le tae au, mal whaafonga tāpua le tātou tunu. Langi le leine yaso o lo iei nei timu o lo whapinatu luwawa solo I nei Brisbane o Sitaliu ki le lopo fea. Kalusia a whenginga I Logan City. Le aso a tau le Wednesday, Thursday, ma le Friday, langi le lei, mahatongo fie. E lunga le sfuma le valu se o tūlawa le fitu ana nei la fiafi lona winga. E wa te tau o na tāpena le tātou lo mafanfana. Le aso tōnak me la sa, ia langi le lei tūlanga pena iai. Se yo atu lava le sunga fua, ma le solo na yaso. Ia faapea na tātou. E se tala whanono mo tātou o lo faapea o na te tau whaafunga le turu. Ia le o tau nui lau whanua o kele I loa o le kala le wanga mai Ipswich. Le nau o tau fia se tangata ua maua le wha mai fui lele o le. Ia ka kele lopi ki oi kau sisi. Taimi o tatu wale sfasa lau leo tola mese 10 minuta o tēne tula sfuma le lua. Talwai tūlanga pēo na whaalia I le whaafonga tāpua le tātou turu o le nawa yaso wa tuanai lea na iaia le tūlanga o le tātou whasisilanga. E ala lea I le tāpenpenanga le sunga I le whawhengainga po le te tai o le Faasinoti, the Wesley Methodist Church of Australia, ia Reverend Risatisone ma le whaltua. Ai mi se foi le komiti whafoe I se tātou pasi lea mo le NUS I le moteri sa la whai. Le ua maule avanoa le sunga le whawhengainga I whapena na whaasofo ia ma whaamanino tūlanga pēo na iai ia tūlanga o le aso tōna I utōna nei. E la wanoa ma le whaalalo te whantalo whatuai lau sunga ma lor whala ulangi ma lor se whamuia? Ia. Hafte foi le nei tai au mātango fie. Whantalo foi lau sunga leo a whai mawhonga o le tātou o nanga le nei foi vaianga o le tai au I lau sunga le iwi whiau mo I whunti ia misfole o nanga le tātou le tio. Mai ta watu pe wa mo lewa na ye tono falanga mai mo meu walis fasalau. Ma non fola ulang ba tem salo ya wa tona fo ya tfolasa I pe na ye fo ya unanga pe ne ye na somninga le sa ma sa patu tona ai mi se fo fa mo le na to fa ina mo alma tam fa na mo ta tu se ia fa lo fo le tu lang pe na o fo fa mo naso. Ya ma lo le Aftaile nei la lau mo le nei avanoa tāua. Ia mai mua e fia whamawina le nganga Faafetai I le tātou o unanga o le tātou le tio whasalau. Ona ua mwhai ona toi maua se avanoa. Ia e o mai foi e whaelo foi le nganga Faafetai tele si o tātou o tunu. E me se lavo I lātou uma o e sa mawhai ia ona mātou wheiloa ai mo mātou poto whātasi. Ia mai se foi e le I lava mai a sa tau moli le nganga whoat. Nei lanta au e mua alevi inga ma le Faafetai le tua. Awa o le tua e a fua ai me uma na matamea I le whamoe. Ia wa whai ufo I le tua me uma. A nei lau ma le nei avanoa Faafetai tele I le tua I lona fisoasoani. E le nā ma le laina ia sa whaatangisia ia e le tātou universite au I Samoa I Salafai. Ai mai se a nai mātua ma whanau. Ia se whesoa soani e tawala atu I le tātou stete nei. Ia pol tātou o tunu fo I Australia
mo sina fesoasoani ia e tu fatasi foi manai sa ilinga sa fai le universite le ngata i Samoa New Zealand ia ina ia mawai se awala po se pasi awale fe malangai ele ngata i taimi le taeao o taimi le fiafi ia mo nai Fanau e automa atu le universite sa la fai misalo wa uma na fai lo le vaenga ina ia no fosila fia si o tatu o tunu ia o le asto na i wa mawai sa whātaunu ina ile whamoe ala i le tātou pōsiva. Ai fia whamauina le nganga Faafetai e tusai ma le anglilei ma le foai. Mātou te iloa e le whaingofie mai le taungofie i loutou soifua no nofo ai le nea tunu. Ia e wā ungani me whaololo maau, ia e ala i se fisoasoani. O le ala lea e tawai no faapea atu e whamauina le nganga Faafetai i leo whainga luenga le tua i lausunga i le toina whaatonu, lausunga tawa ana ma le whatua ma le ainga, ia uorufia o ao ia ono le alofa ma le taulanga ua whai. Le ngata po i lea lausunga i le whaifi au malolo ia au whai tala i whai. O lausunga po i le whailau tusi o le tātou i tu Samoa i le Wesleyan Methodist Church of Australia i lausunga i whaifi au e vile pule ma le whaltua. Me se po i le te olo i lausunga malo tau tavu i ma le whaltua. Ia aile ngata po i lea o le mamalu Samoa e sa mawhai o na mātou poto whātasi. Ina ne ile maua lo suafa a ele ngalo i lumo le tua le fo i ma le taulanga. Faafetai tele i lau fionga ele maupu, lau fionga pule silila, ia ma le whaltua. Faafetai fo i lau fionga tuiloma whaianga pule tiwa toa ma le whaltua ia ema. Me se fo i lau fionga anae le leinga ma le whaltua, ia o le mamalu Samoa i lau fitalenga le matua a mosa ma le tausi. Ia e tō tele a, e meise lau fionga tuala. Ulianga e meise foi lau fionga fonti. Ia o tō mamalu e le mawhai o na tua i lalo sa matu tala. Samoa e tō tele o tō. Ai le mawhai o na whaangalo ina sa matu tala. E le ngata i leo whaalaputonga e peo na iai le whaalaputonga loia le lito sa loia si le city. Ia e me se foi o le se tasi o whaalaputonga e peo na iai le Samoa ma le tu Afrika. Ia e peo na iai foi le taulanga e peo na foi. Ia le whaangalo ina au lotu. Le kalesia, me sa le kalesia i tin mua. Ia Faafetai mo me uma. Mātou te whiwhia fwoi e whae lole ngang Faafetai i le komiti whaafoi. Oe sa lātou taula mua ma soaswan fwoi a wāle whaafoi ina o le whamoe moe peo nei ai le komiti a le kalesi e tin mua ia ma le soaswan fwoi le tina ia Janeta Hatfield. Ia oia me uma e le mwhaio na ngalo. Lau tainga taifo pātea, ia mes fwoi le li whaisi au o te ulu i le nei asa o le tātou ofisa whasalau i lau sunga moe fonti ma le whaltua, ia mātou te langona i le mwhauna ngalo. E Faafetai fwoi le uwhai ngā luenga, ia ai meise fwoi o le kalesi e tin mo e sa taimatali i le whamoe moe. Faafetai mo le tausinga o le aso, e ala i tau mawha. Ma so se mea sa mawhai o na fwai e awangali mai le whamoe moe. Ole e sili pea o faapea tu ia e iei nisi o lo sa tau au ina lato fua i lungo o le tātou account ia sa mau mai ai ia le fua i e tolu se lau o umo na talaina ma tu fantasi ma le tātou tupe ia paule mea Samoa o le tātou fua i po le tātou taulanga sa mawhai o na whaamau popo ina i lea so tō nai. E lua se fulu afe, se fulu tasi tā la, wha se fulu lima sene. O le foai e lua se fulu afe, se fulu tasi tā la, wha se fulu lima sene. Pei tai o leo peo na whai atu i aina i foai o leo toi o munimuni mai, ia e mauai le lua se fulu afe,
luas fuluafe tolu se lau se fulu tasi tā la ma le fas fulu lima sene. E paua le tātou expense am whai o na whaaluina i le aso o le tutongi o le tātou whaili sa whawhiwhia i le aso e fitu se lau tā la. A me umwe le tausinga ma me umwe le ala i le tutongi ina o le tātou venue sa whaiai le whamoemoe ia sa tutongi umwe le tātou komiti whapoe. Ia vaenga ina ia notia le tele o le tupe ave ese mai il tātou seleni sa whamau popoina. Ia pētai o leo am whai o na maua se tāulanga i peo na whai loa e lua sifuru afe tolu se lau sultasi wha se fulu ma le lima sene. O le taimi nei ia sa manatu e ta tau o na whaatea i sa mo le tupe i le aso ana nafi. Ia pētai e foi na i vaenga o lo fie whaamalia ina le tātou University Samoa o na se ilonga e whaamatu mai e le ulu o le Financial Department a le University details ia mo le tui nātu ia o le tātou whoai po le tātou tāulang ia o na alu lo le o le tupele i Samoa. A mea uma ia Samoa e le lava upu e whaamatala i le ang le lei. O upu e masani ia o tau wharu polu le tūlangi lea a whaina e loa au isi lepa o te loa fo o i tonga mapu. Mātou te loa fo o selangona whapena selangona o le tātou universite. E le ngalo a fia i siona mau. Mātou te langona fo i e le mwhaiona tusi lima po o ai lea ua tele le fo ai o ai wala i titi. O lo mātou te tonunga po le alama se angre lei ma se foai. Ua whaia mo le nei wha moe moe o tātou umalea. Paua leo la mātou te talo e le wha tonu ina le tua. Ai e wha manuia le tua i le foai ma le taulanga ua whai. Ia wha tumu i au tau lawa ma maota e tu sai ma le angre lei ua whaia. Ia awa le au ngani ma le whaalolo ma au mai. Ia o le tātou University Samoa. Ia peo le vaenga le fia whailoa i lau sunga i whiwhi au moe e tu sai ma le whamoe moe le astona. Au me uma sa matua matang o fiu ka fiu fo me siva le astona. Ia uia ina uro o mga le siva nga le vai ai. Ia ai Faafetai o le me sili anta ua o le whaia o me uma le fia ma le lota o mali. O le mea lea Faafetai tele Samoa. Whamanuia le tua i mea uma sa mwhai ona whai. Malo Faafetai le saunoa tau peo na iei fo i whamamamnei na tūlanga peo na iei se le ni o le tātou whamoemoe. O lea ua mai o na e whafui fo i la plapo malo ma tali sapai fo i le ngang Faafetai. Ia mo le o le in manatu. Ona o lea i mai tau matuili i la fuina tupi. O le lua se fulu tol se lau. Lo no winga me ma wipe na ya si lo se lau ya tia wa ya fa pele ya watu se lau ta la ya fa lo se lau tu ya ke si rich fa la vai ya le wa me ma wi lo se lau tol se lau lo se fulu tol se lau ya watu lo ma lo se lau ke si rich ma lo le lo se fulu lima se lau mai ma wi foi la pe na o tu le si lima se lau ai o le numero le risati o lo mo we pele numero foi le o lo mo le avanoa o i lava se tasi fo i o lo whapena. Ai me se lau i tātou mo te risana whai. Se teimi o taina le vi ile o sa maunga wa mol me te o sa maunga. Ta whiwhi le ang sapista. Ia o le numero le. O le o whātasi tolu. Ono whalu tolu. Valu o. O le numero le te mau i he te mawhi au. O whātasi tolu. Ono whātolu. Valu o. O le numero le. Ala e lafa tuia. E o te misalo na ia si tūlanga o lo whapena. Ona mo ilo fina gal mai yo ina nei faitauina ta ita le fafonga anga a mai sa ila to o e sa anga lei ai mali lia sa mo ole aule ta o tua le fa yo le taulanga le tangata ma le tangata ai tawie no faapea tu ole o fa ilo atu ila to uma wanga lei mua ia o le sunga le toi ina whātonu ia taua ana mata whā, ia male whalitua, male ainga. O le tamā malolo ia au wha i tala i whii. O le sunga le li whaifi au ia e vile pule.
o le sunga I le li whaiwhiau ia ma lo tau tavui ma le whaltua ma le ainga. Ia ona se mai lea I leisi maenga lea, ia peo na iai ia le fionga ia pulea isi lila. Ia o le fionga ia tofilau le panga tele tepa. Ia o le sunga ia tuala epa. Ia o le fionga ia tuala mulianga tele me se foi ia o le fionga ia fonoti ngal mana. O le fionga ia tuiloma faianga puletiu aoloa. Ia o le tina ia siata. O le ftalainga ia musololo I mila. O le ftalainga ia le matua a mosa ma le tausi. Ia o le tina ia whauunga vise sio ma le whanau. O le ftalainga ia a Sam. Ftalainga ia a Saia. O le sunga ia Yoapo Faafetai. O le sunga le lifaya o ia Bruce Manusione. Ia o le ofisalo ia o le Littles Lawyers. O le fionga ia whamuina taua manua o talisau. Fionga ia mulianga tele unga po chōtsala. Ia o alo ma whanau tutupu mai le tina ia tuli ma teia puleai. Ia o le talainga ia leala I auloto Taufao. O le fionga ia se iuli tala lei ma le tina ia mataniu o si vaenga lea. E le loi le stete o New South Wales. Ia sa momoli mai lava le la taulanga. Ia ona o ila ua o ni Tama Fanau. O e sa awa o ina I le tato universite au au I le papa I ngala. Ia o le fionga ia anae ma le whalitua. Ia o le sunga le fafonga o le aso. Ia o le fitalainga ia namula uru tala wenga wha malu livi. Ia o le fitalainga ia se uman whangai ma le tausi ma le ainga. Ia a me se fōru ta mai a tuiloma. O tuiloma le mai sa taua. Ia me se fōru tina ia Neta Hatfield. Ia o le sunga le li whi auro ma whaapsanga I nei ia moi fonti. Ia leo toe wha o maile mea alofa siana au lotu. Ia e tu a tile e pe ilunga. Ia lo fitalenga ia taifu pātea. O le Kalesia Dean Moore, Wesleyan Methodist Church. O le mafutanga Samoa ma Whirika. Ia pe ona iai le fionga ia tofa. Ia sa o at foi ma le sunga ia lufilufi ma I lato uma o e sa awa iatu I lea wha moe tā ua. O le sunga ia mose peseta. Ia peo I lato ia o le sa tau au ina le angri lei ma le foai. Ia ai mai se foi ia a pai e iai se isi na wha o mai le foai lunga o le ai le ia o posile fia se isi o le mato komiti. Ia ai wasile fia e le tua I lato uma. O I lato uma ia o le sa angri lei. Ia ai pea no fai atu. O te le tolo lauina lau taulanga o lo sina fia e le tua. A o le foai o tu whaatasia I le angri lei e peo na ta ue lunga. Ia o le ua o I le luas fulu afe. Lima se lau sfulu tasta la male whaasfulu lima sen. Ia, Faafetai ten. Malo Faafetai. Ia malili tu lang pio na ia fai welole ul tapu kala malili so yan la ia ile balbele lo fol ta tu. Ia la tu na tu la bondoa bisati ia. Fa mata fe fo ia le ta fa sole ni tu la o leso. Malo. Ai le I fa o ma se tala le fai fia. Ia Samoa. Ia le o ma le vaenga le foi panga mafa. Ai ele si panga mafa atu e fia fa ilo. O as fleile nei le taia o le se fulu. Ia a mata ila uta alonga pinko la tu a mata la uta alonga pinko I le taia o le se fleile I le hall foile ta o le Red Bank School of Arts I Red Bank. Ia a fai te avanoa ia susu o le kwai ke le o le kupe ke maua inga.
ia ele ngata foi le ia e pe o le talonga le e taua mo le au makukua foi le fainga kanga o le maluru le po i talonga fe ai ka ko ia le e ka ku ki pa o le kai au le au ia e fitou le mga i tatu tu a ma tu e fia ta alo fia mo foi singa relax ia ma singa manga va phone ia ai avanoa ia susu atu tatu awai le ile tai au las falele ia fai ele tatu ta longa o le pinko ia a fai ke laki ia fai mali tala e masange ka mai a mo sa me a mai sa me fa pengal fai ngol ka longa le ia e le o fa si sila tu Samoa mo la fa fonga a fai te avanoa ia alo ka fa le pinko po la ta longa e fai le ta o les falele me to ina fuli ta longa le o ta longa le sa ban malo fu tu la pe ne fanga ta mo le tu o la fuli te mo ta longa le les falele o le taimi e mata ia nga pa o se furu laulo alu le kalunga ele ko fakalia ele tu la pena ta mafa mau o la fa pena na io ma wal ta mafa ele free ele furi nga ma tu la ga pena ta tu pinkul na tala no fu tanga te no fa pena fu tu ile fi to te lo tanga ta e no fa pena so fa ma covid ma ta puni na ile hol ni le la uta tala le ko kal o me le wa ye pe fulu pe ko wiki e de ko ka fia au tu la na pena i fa ilo mai mane fa ilo ngol tatu ta longa le ila really ta tonu tu la fulu a mata la versione ia la tu la na longo tu fo ia yo ai me to tu we esa o le sa le la so na fu le marulu kam mala le a me te ko na ba ia male a o ka a o me le ngai tatu matua o te sal fo le ia fu so ia e vile wa ia na hitane la tu ni o ele ko ola hita sa fala ali ke ni o hita sa fala ali wo pe uma mana tu la le pe ta longa la longa fo i fa mo ale tanto wesi ia pe on el tanto ta long pinko na School of Guns Hall in the Red Bank ni pe yo le hole le masan ia na foi si vo ya sola le fa sanga in train station ya wa ke le nga lo so ke si le fia wa o ya ke fa ya mo le ia ma tu la na pena ai le ngatina o lo mo pela no mo societa sila va fia so so fu tu la pena ia il tatu fa mo le na tatu pas e me foi ne vala un numero na tatu telefoni mo ia il tatu a Tama Fanau o le o fa ta sitolu o no fa tolu valu o fa ta stolu o no fa tolu valu o lo mo la vala no pe fai ia e foi ni si o to wa ngolo fa pena ne tonu tanto university ia masalo le a fai o tu ia se tala le au na ile nei vai ngole tato por kalami ia na matu faapea tu ia Samoa fai ia se tala wa la vale wale tu sai la fa fonga tu sai ma se fa mtalanga fa mau le tato fa mo ile sto na i wosola ia malu ave fale la fa fonga anga a so matou lagona ia o le alawa se mea ua mawhai o na tātou maua ia o tātou uma lea o loo pūna no mau tono Australia e a au nei e a oe tai hau e whapena le winga o so matou lagona a whai ua misi ia te oe nei tai hau oe ia ai misi ia e whapena winga o tau lumanga o le soifuanga nei a me uma ia tātou tau whai talo i le tua ia o le tua o manuia e whamanuia i lau whaafonga anga Samoa e maisea le tāpo inga nai o tātou tua a uafu le soifua ia whaapopo ina lo tau malosi ma whaapopo aso le soifua ma leola ia awa lau tau talo ma lau tau tua lalo ma lau tau tāpo inga ia wa whaiva ma ngā luenga ua whaonga ina i le soifua o si o tātou o tunu i le nei e tunu o tātou no nofo mau ai ia ele ngata fo i leo sa mātou talo mo leo whai ngā luenga tofia le tua i so se whata whai tāulanga ia maua le atua manatu whale anganga ia a wale moli mau ina peo le tala le lei sa o whalongo ne le tai au mo mata i news ia masa o lo ai se tasi o Tama Fanau na maliu nei le tai au le whale mame au i le Fortitude Valley
Ia ina ua whaia poe se isi se vaenga le tusa I leo lau sia Tama Fanau. Ia nā no faapea atu Samoa ia te utou o Tama Fanau Tama Mateini. Pea no whai atu le ulu teimi na usawa e Faasinoti le whamoe mo le sailinga. O lau tu o lalo. Ia toa lau wa ai. Ia toa lau wa ai I lo wola. Ina nei se sele me te tua. Ia o nā whaina lea. Le ala poi lea o uto manatu ai na o maua le tala I se tasi o tātu Tama Fanau nei li tai au. Ia talo whai. E nā mo onga ma talo. Ia isi a inga whaavau. Ia maua le lotu tele. O hoine isi I le tā. Ia maua le file mu o le li. I o tau whinangalo e whaamawhanawhana I nai o tau e maise lava o nai mātua. E o le atali. O sa mātua te talo whale o whaingaloenga. Ia pule mai le file mu o ke riso I o tau whinangalo mo tātou loto. Ma ia whaamawhanawhana ina foi o tau e maise o le ainga whaavau. Ia tālu sia ia. Ia alu ia le atali. Ai o tuu se la ngā mo tātou Tama Fanau. Ia, o le tala le nei vaenga o le tai au. Ai o mo ngā alofa mo lau whaafonga anga Samoa. Ia whaamanuia le tua. Ia ngali lei la tātou wholaunga I le nei tausanga. Ia ai meise foi. Ia maua e utou le malosi, le poto, ma le malamalama. Ia a puno no wai whaiva mga luenga. Ia ile ma le nei fia whaamauina pea le anganga Faafetai le nei au nanga o le tātou le tio whaasalalau le faapea. Ia ila sunga le whaatonu e meise o le whai ngā luenga. Ia angli lei le tua. Ma ia whaawau pea na me alofa. Ia awa le wha ngā solonga o le tātou o nanga. Ia ua whaia mosi o tātou o tunu I Australia nei. Ia o le tala lea le whaifi au. Ia angli lei le tua mo tātou malawa. Ia ili suafo Yesu. Amene.
Deputy Mayor Krista Adams. We're making the suburbs even better places to live by investing in making playgrounds more sun-safe. Over the next 12 months, we'll be adding shade sails or mature trees to playgrounds to ensure they have some form of shade cover during the day. Brisbane's summer heat and sun can be harsh, and this is a way we're boosting sun safety at playgrounds for children of all ages. To find a playground near you, download our Brisbane app on your phone's App Store. Ia tolanga na pena ia le tātou a whaasasilanga me se fo ia le saunoanga malu na te mawhiwhi au sa whaafonga ia le atunu mana ia te le Faafetai te le lava e le to e whalua ina tūlanga pena sauno ia te mawhiwhi au ia ona nā lava le nganga Faafetai le lofa Faafetai foi ia le manatu ina ia tātou whanau ia pe ona tamwhai foi ia o onge te tonu o Samoa. Tūlanga pena il tātou wa whasalau nei tūlā leu te lus ful minuto na tātonu leo le tūlā e tasi. Tale tūlā e tasi ia o malo lo leo le tātou wa whasalau wa se pa ili tūlā e lua a se tala fia o lo i nei le tātou studio ia moe te whaitia io e. O tama mātua le musika le na tele na ma ne e fwoi tūlanga pena il tātou whasoa leo lo whaile la whaatui ma le sungar fo mai io e Ron po le fiunga ia leota ina ia au mai se mtau po la sole nei ia whaafonga le tunu ele toe taliu mai luas fu minute ta tonu le tula e tasi le de tula fa fonga le tatu tonu se mal fa fonga e se tatu tala nei i me o tupu ia pe to fu on tupu e tala fa tai Samoa.